Haut schwätze mir iwwer d'LUGA, d'Lëtzebuerger Gaardenausstellung, déi dëst Joer stattfënnt. Wat ass d'LUGA genee a firwat ass se esou wichteg? D'LUGA steet fir Lëtzebuerger Gaardenausstellung an ass e grousse Projet, dee sech mat der Zukunft vun der Natur an de Stied beschäftegt. Et geet drëms ze weisen, wéi mir méi nohalteg a gréng Stadräim schafe kënnen. D'LUGA ass eng Plattform, wou innovativ Ideeë fir Urban Gardening, nohalteg Landschaftsplanung an ëmweltfrëndlech Technologië presentéiert ginn. D'Luga soll de Leit weisen, wéi wichteg Gréngflächen an der Stad sinn, well mir mussen an d'Stadëmfeld jo un de Klimawandel upassen an do spillt d'Vegetatioun eng ganz grouss Roll. Zousätzlech ass et eng super Geleegenheet fir Innovatiounen ze weisen. Des Weidere geet et drëms, d'Leit ze sensibiliséieren. D'Luga bréngt net nëmmen Experten zesummen, mee eigentlech jiddereen, fir Iddien auszetauschen a sech inspiréieren ze loossen. Ee grousse Projet an deem Kader ass d'Powerflower. Déi vun Eurosolar zu Ettelbréck op der Luga gesponsert gëtt. Wat genee ass dat? D'Powerflower ass eng innovativ Skulptur, déi als Solarenergiegenerator funktionéiert. Et ass eng Kombinatioun vu Konscht an Technik, déi d'Leit opmierksam maache soll, wéi erneierbar Energien an den Alldag integréiert kënne ginn. Dëst symboliséiert d'Zukunft vun der Energieproduktioun, schéin, funktionell an nohalteg. Et ass e staarkt Zeeche fir d'Energietransitioun, grad an enger Ausstellung wéi der LUGA. Wéi kann d'LUGA dann elo d'Zukunft vum Land positiv beaflossen? Ma duerch d'Promotioun vu gréngen Technologien an nohaltege Liewensweisen. Wann d'Leit gesinn, wat méiglech ass, da kënne si dat och selwer ëmsetzen, ob an der Stad oder um Land. An et wäert och hëllefen, politesch Decisiounen positiv ze beaflossen. Wann d'Bierger an d'Entreprisen sech fir déi gréng Fläch a méi erneierbar Energien asetzen, wäert dat och d'Urbanistik an d'Energiepolitik beaflossen. D'LUGA, e Projet, deen d'erneierbar Energien an d'Vitrinn setzt. Wann dir dëse Video gefall huet, da setz däi Like an deel e mat denge Bekannten.